Kirubu karansira se studio ya kabere no mwaka Edwin sangana ya somonu gabweri tuko to kuboria igoro yerieta okubuna naboigo ndibwate chingenjo au nabo gosanga nere hase namba itu esimia se studio nabega se mitandao ya itokurende tutaratambuka sensemo ya kabere tusange ne barongane Frida Kirubu ibwene birengero bigati abananchi basangete no murikito Vincent Monda igoro yo monu gabweri tuko yare erieta okubuna no okubuna nenjara yo kerwa kore nyomba chobe osira mabati oso imomenye lakini ukobuna abura nyoro musate ngento kiago ochikomodai bono okurwanire ngento kiago tagete okobuna na bwe mundu agutena tebe ngati kambu noro bebe oseti kambu noro ko igoro yo okobuna rieta litangani okobuna noro kora abune karo kwabunire oroko igo kwabunire erieta lindo okobuna igori gocha ngencho konyoranga kero kende abantu mbabugate gento gete bare kurwanirira aso gokerwanirira igona bokonyoranga neina benjirende gocha so okobuna gento bunekyo tubwate mangana egachi meaning ibere tuabuna omwana kaliye mesie wano kena manyiraji kuboria twanyara twanse kurwana ekino kitwabuna pakese giyakora gendo ki ese giyaba lakini okobuna igenga buna umuntu aragache nyomba ngobeka toleke buno ekebuna ekyo igoraleke nyomba yo bunyansi twakaga ko twakagachire nyomba bunyansi ke twakagachire twama gotigari ge ari se gechuri igoro no nyomba ngabone nyomba yabunirwe ire bona nigo nyomba yarire iyo orabune nyomba ina twakwane se gechuri igoro ose okwanoro bako igorere mangana okobuna na okobuna aina mangana abera yaya nganeye nabo orabunira ichiko na okuna nabo orabuna umutebu w'omuntu igo kwabunira umutoyi nga umonye nara kuburi nga kiwakora kwabuna umutone Biona sano murikito Vincent Monda soka nekenga kwabere ko gosanga nabarigeria baito nabo igoko nekenga kwabere ogotoikeria ebirengereryo byabo kwando mwanche muri atoko kwariga ni bene asensemo ya kabere ye studio kera litkolera to kumurikira umunuga buno kulikwa nenchereye mokurende buno kuyo atukana orokorenta chingencho stoko kobore igoro yokobuna ndokubuna sanga nintuye ekerengeri kyago mwanchi murigeria ekaruto kwigurira chisimi cheito bene ilinde tokwane naye mase makurende taso sense meyo angotaranya rumugaka Edwin Nyangawa arato ya tumenyinga ngakimukubyo yigore Mia mano Frida soko ngali bagili naende twikara stasi gikalike geitu igagukwanira ekegusi munugore ronoko okubuna naende nabutura kwane chinjira ao chirete chingencho au ninyi aligane tu buyakegima kurambura leo okay sana mugaka Edwin Nyangawa kerongo rigereria chiujumbe ndochenga Samuel Musinga prefecting ndagatebanga okubuna nokubuna egechuri kienyomba gose okubuna nokubuna lichiko mbia bona sana tiatobwate chisimi toigunga kerengeri kyo mwanchu murigereria Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV. Hello. Na kiboirire. Ya kapita. Ngotogo sanganere. Ogo sangana abuga. Toango ngencho yo munugolero. Okobuna. Na le tuko jangera ngana yeke moyo. Genderera? Yes. Gendera lioka. Okobuna. No kobuna bunora dore nyomba iga.
gose okobuna ni ngenjene neri liga more mubwateri omana mutake kubuna bono mutake kusansurana na indi kende okubuna ne gento nora abune cinco Okay, mbiamona sana. Hello Ensoko TV. Frita na panamboka nyangao. Na kiwairire. Kiwairire rieta. Wairire bia. Ana bumonge na acha nyangao kiwara kurikisa mu chigo changu mutaka kibaye. Na tiena repere yetiringa okobuna. Bona muna tora bena nyangao tomaego tebanga bono ese hibwate. Abantu babolingi muko buna umunsi wati uri kwita bari ko ya kabere uko buna inyumba icyuri mate nkuru wanera turabaka sikare bitwa iyo cyuri goro bono twagakire bono twate genda ngo mu inyumba ya ayi no yo chiko inyumba irende yo mubura ko yo tigara ono kule meaning niyo kubuna ko benye ko bunuke gima gare injira ayuna yarenge umuko beka mabati mwakora mwacha mwari imburi gosengo ko gosengombe mwacha kubunire nyumba mwayitorera uneke gusigere nabere abana bami oyo mu gusiyo rikino Mbiabona sana. Okay, mbiabona sana sokuru ikerengere kikia bakoruro mubuye kanoye. Hello Ensoko TV. Na kiwairire. Sangango na intwe. Okay. Okay, mbiamona sana sivirengeli vyao. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Okay, hello Ensoko TV. Hello. Hello, nakiwairire. Wairire. Sangango na intwe. Hello. Hello, sanga na intwe ntoko igwete. Nari gotebana ki. Okubuna. Okubuna nyomba. Nabo moko bunoro bebe. Nabo ko buno mote. Nabo ko bunarichi. Ko bunarichi.
Igo jimili nyinya kiro. Okay, mbia mona sana sukuru ekerengeri iki kiao. Akore ndo mugaka Edwin Nyang'au na togotemba botambe akarogo to engencho yerieta. Tugwesa kwirure eriete. Eki oinoro muchando buoka. Oko origati yaito abange baito akarogo bori gwa gukwana engencho yerieta murabana to kwana kubuna. Gusoko buna. Tuwenere tina ndi ukwaniriye terio igikero kikugwita iga kwanyori asomo weka no ukobuna ningi ukobuna nigintu kiria abantu bakubuna barwana ngo bono turatokonya eriye terio tutagitinya tubekere irinde ringao riororo rigusu erinde tumanye ukobuna gose ukobuna tigangiri chinga kechi Frida gukwana chingenjo ni chinyinge cha marieta uschomo ngoye rero emichi elimo ryo kanda ataberi gwatuka enjere ngao ukobuna ayando sipino ukobuna areta chingenjo au ukobuna ryoka na riri gukwanwa igo na ndiri atware ngenjo engenje yemo ayanda sangiti elimo rigukwanwa enjere yemo lakini areta chingenjo au ukobuna tuchakira ukobuna nekirege kolbika gusege kolente siginyi egati abantu gose abantu babere gose nonya nebiyombe bibere esiginyi one conflict ugutaigwana gwanchira gete kerengere likiane ngiri kubwatana nikya tawote banga nguchi ato ipara ne tugwetera wakana ngaya ntuli guchipare ineje na inje nakana ntuli gucheine bona twachakire kumusanana esiginyi ya beire gati ya ito yani ugutaigwana kuria conflict inki bakobuna nase bagwetera gochiasi bakogenda igo esi okobuna nikirege kobrenta esiginyi okobuna nikirege kolente esiginyi gosoko musanana negiginga inki bakobuna inki kyalentire esiginyi gati y'abantu abo beri gusebiyombe bimbere aya nainde toche okobuna emiremeri omweri agokorerwa obwagachi wenyomba kero yakira omweri asubwa osubwagachi osubwagachi mono nebe yeri bati neba anena sekerama nebe yeri bati neba eyobonyansi igora ali asegokorerwa enkatanere kubekwa ali asegechuri baone karo mosereti akorire pi igo nyomba yabuniru gosonye ne yamabati chikona agutire karo yabikiwa mabati ngorati werete gukorera ni mono teri gukorera nigwa karenja agakorera kinya makiaya na bigukorwa rioka chikona abagatigire mbakubeka mabati ali agutubaga agutira chikona gutira umwagachi gosefundi yache yairana gocha ya tongeru ubweke gusi ne keriero ubeka munwa ekarabunire nyombe yobeka munwa bone nyombe ya elire bono no kunya ko makweinu gagutira kinya asekera mara kurigo ukobuna linde no ne miremeri gukorerwa enyombe kero yekiro mweri bukwagachwa ukuna kukubuna enyomba ntwateba abera abali asekituru sachi kona gutira ase nyomba yeri bati alafu ukubuna uroko ekarto gukwana asoroko tawete banga nokubuna uroko muno lyate bambuya namanyete okurambura kotebya umuntu arushirite na kiyoka kya momo chando igo ngatebanga ogukumbe gento buno mote gosobuno uroko uwika kubuneka okuna kukubuna kyagabekana kyabakabiri kusomosie Frida ne kyobuguliti musio utakongaiga na kinaigwa batega bwumusie na inde bono na arunya gitari ngwete nganyoro umusie igonda igungo mubiro yo ne gukurambuka watebe tiganko nkubunero umusio yo kwayo bonchora oba kabiri ege koro kiriyo gukumba gwika kubuna gwika kubutoka egento kiri kwari gukumba kya butoka kuri no kubuna tokorere ngota ibiguturenga karo tokurundie egari tokunya kubeka esimiga karo kwa rugita cyo kire chimbaliri onye kwari kurundie egari gwatene na gwika cyoka chi erangiriga niri kwamanya gweta bona yekero kwamiririo gende rioka chita cyo gete chimbaliri gose ko gendere to kwana nesimi gukurundie egari yo tabungana ki kwabunira amachika para boye gense ne gwata amachiko nonya ni mas tuli mirima amachiko naro ekero ko genda mamincha
yamara gugusama chiko okunokubuna lichiko igokubuna aboko tebe kerege korente isigi okobuna ekerege korente isigi okobuna ogokumba egento gwika kebuneke okobuna okogenda maminja yamara gugusama chiko igokubuna ni okobwate chingenjo ao chinyinge ndoche nga Steven Oiga agoteba nga okobuna okorwanirira egento ekerege korente isigini okorwanirira akamenya korwa eng'encho ya kabere okubutora omuti gosoroko ya gatatu okwamunta goserete enyumba yani gokora goserete enyumba oretere nende omuntu gonde gabo okwamunta negireke gusite orore eng'encho ya kane okomocha mamincha yelichiko ngaga sidi twabwira n'indi yawe uyu ne Steven Oiga mbia mana sana Steven Oiga mbia mana nagumana akoruse ibye kondo agona uatango ndole nga onde naro obwate kerengeri kinga okorengana na itu abwate mwanguri baganera kwana nera arunge kerengeri kyayo mwancho muligereria tumanyana naki nae no tigareti ng'encho ende yoko enekia nga kwabere kogo tumanyia asomono ga tugukwanira rituko ria rero. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Ensoko TV. Kibairire. Wairire uyo murali mbyamore. Muyamano. Oyi nyabuti mwa manangire fyakutoke. Yes, nyabuti mwamba. Oya koreta baganara maya kurigeri nyomba atono mungangineti. Omwaye tukubuna abantu kare kubuna barenge kibakubuna. Murali na nyabuti bakubuna nangire edemero bakubuna. Etoke kyoguri mu bakubuna abantu bakubana rero rero takuna kuzibana babarira kibakuitani na bakuna kuramirana. Kumanya dibagere babakonya na sayo maybe aira. Abantu bane ko bara agreement ngende bakora oyo muntu okunya agreement irunye bunja yazareka. Ogenda maminja. Ekwere yatenena. Kabelo umuti. Umuntu ubuno umutore na ubuno umutore nari waliya tukari yemo nari waliya tenene uyu muntu nanyalewo umwana w'umuna. Ekiyakane abantu bora kewa nabora kora debe nyumba yikari kiyaka buno yo mudakwana egwakabe egwa nyumba ya retro yati bura butira nyumba. Ekebunde kyarozibwa endele yarozibwa abantu bazaga yabulu abantu badera bone nyumba yaile biya abantu bamenye namatete. Dokere ya dore ya mabaji tise mugwe. Yona ye dokere ye dokuka. Dokuka abantu babiri abantu bari bakumulege teke mu babone kile abakale kokuna bali kumudege to batike mu zino lokebe. Bakabali timu mu bali muke mu kwade ono yone. Oyo bakali boyo abo bakale de oke kurega de kwaso. Ekanywa kaiko oke kaje bejo wala bakabali mbiyamuno. Biyabana sana. Hello Ensoko TV. Hello. Na kibairire. Baire bien. Okay, itwabere tokumosiria. Kulinde nyanga undo chenga abangeli tukulia romba tema neli bata mbama etenge ncho lakini neli bata manyana kibako yotumeka kulinde mwanchumuli elanga tenga weekend ento beto gosanga so bwa mo kulinde tete tora beka maraga kege keto gosanga se lingana lieke moya ekaro gwa kirisimi yago kwa eneke nga gwa keiri liogiri TV yago eli akabere watebeli etana sokorwa naende gwatoa eng'encho y'omuntu gorero erinde kwa abandi libaga na baro banyora libaga ntuko basiekerera isiko banyora ukwabo umwenge kwabo umwenge asinkwana yago buna twabwatire twatayire Ensoko TV gwateba ningo tokokwana nerenga yokorukuru naende gwatoa eng'encho y'omuntu gabwelituko korende mugakanyangao no tonalete enaro ngoja wekandiri montige kule freedom biyamano nainde ntara kwana umubayinu bwo gukorera mu ruguri rero amayiga narachira umugaka monyoncho kemongera ngumuruka nka mandevu wa mandevu mtoto wa mukeira osani onekerage uga likinga rombate kinga ngumutarira ndi twara buta nerega ari twara liye gento komo gali onye no mugongo bw'imburi
omubayeno rero keumbu nkerwa keumbu nkerwa igong'anaki ekeumbu nari ase omonto agochia otema oboga Frida ko kwa ningo kikwanya kanyoro boba kwanya kotema boba ego kwa ko bosimuiririo kana kwanchuka kwa gende ngi kwa gakorire na gasunire na beko kurwo mutuga ali ase boerete iga wasuna kwa manyiko ali ase kwa tuga ku paru ta guchara na inde ankyo na rio ranyore igenjire ndinga ekero umuntu agokonyire nere buya kwiraniria mbuya abantu bandi barabakongo abagokonya umuntu gusiniga ali maringe kuma nigunga to tarakana chibase gusichai cyasire rika wiki gwateba irenga 50 kwa murwira lakini ukirata liko teba kende bono nonye nae kwa rangana ki nakibona abaiga namukonya lakini taliko teba nonya buya mono igo umubayeno yo nuri ogo tatebinga yo gotuo gusoko tosemia twiraniri buya ekero twakoreibwe buya bali bagotokorera maya twabanyana kubakira ngambuya mono bia mono sana to mera ni ikendo mwancho muri ere twaruburiye boro buya kegima